Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Maysa na imbag kan nagasat nga aldaw ti inak ikablaaw kada kayo amin papagayam. Sapay kumata adda kayo iti nasaya at akasasaad kabayatan ti ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Ti surat nga inta ikan biag ita ket naggapo iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Rinato. Manipod probinsya ti Tagudin, Ilocos Norte. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo nga Rinato. Dear Miss F, kapya ken ragsak ti inak ikablaaw, kada kayo amin kabayatan ti ingkay panangibasa ditoy surat ko. Pakairamanan dagiti padak adumdumngeg ditoy programam. Awagan naklat takuman itinagan nga Rinato. Ubbing pay dagiti tallo nga anak ko, idi pinanawan da kami ti inada, gapo ta simurot iti sabali a lalaki. Siyak nga rod tinagbalin nga inakan ama dagiti anak mi. Diyak meten nakiasawa pay, gapo ta kontento akon kadagiti anak ko. Isu dati nagbalin akatakunaynay ko, itirigat ken namay. Babaan iti panagsalukag ko, napaadal ko matida. Naragsak kami nga agaama uray awan ti inada. Ngem dimteng ti saan ko aninamnama apasamak. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Magipagladingit ak aparay. Aging gayta paray. Kasladyak pa'y lamaklon ti kastoy nagbanagaan ti naunang anak ko. Anya nga rod paray. Talaga saan amaliklikan ti aksidente. Kalkalpas mila nagsarita di agsapa. Kuna nang agawid adagos kalpasan ti trabaho na takasangay ti naudya kabsat na. Bangkay maten ang nagawid. Ay, pare Rinataw. Nagsakit pare. Pudlugayam ti kunada nga awan umasping iti kinasakit. Timawanan iti anak. Nuamukla ko ba pare? Nuamukla ko tapno nailutwak pa kuma iti pamigatan na. Sakbay iti papan na iti trabaho na. Talaga siguro ngagpatinggala ditan ti biag ni Paul. Aging galangan dito iti impabulod ti Diyos a biag na paray. Nalabit nga da napimpintas a plano ti Diyos. Iso kastoy tinapasamak. Ngimala, san kan nga agliday paray? Nasakit amin kada tayo tinapasama kini Manong Paul. Ngam diyo kumamot baybay antibagiyo. Ang mga no niya pa'y timapasama kada kayo. Amo miya nariga tatang. Ngam masapol nga klunan tayo ti kinapudno nga awanan ni Manong Paul. Ay. Adda kami laang dito'y para kada kayo, tatang. May salaang tinapukaw. Laglagi po nyo nga adda pa'y doan na bati. Katda kami kini Ivan dayta.
Ang yaman unay ka na kayo anak kao. Husto kayo. Aklunan tayo ang tinapasama ka ni Manong yaw. Sana mabalin nga agnanayon ti panagladladingit tayo iti ipupusay na. Nalabit ang naragsak itan ni Manong Paul. Iti din na ti Diyos na marso tatang. Ket di na kaya't ngagladladingit tayo. Iso nga move on tayo. Mga barwanan tayo manan. Wen, kitagan-anad kayo kumakanayon. Nang runakan ka, Ivan. Tatang, Ti panagmutmotor mo Di mo unay partakan ti agpataray. wen tatang. Kanayon nga agan nadak. Kastamat ken kasi na anak kao. Wan tatang, di kay madanagan. Naannadmat nga agmaneho ti asawa. Kanayon nyo kumaalaglag ipan nga ipatpatag kayo na anak ko. Jakman may bagada ito iti inaldaw. Amo ka mariknayaw. Ipatpatag kayo unay. Manuabulanan amarikrik nam ti panagsaksakit ti tiyan mo, Sheena. Nabayagan, auntie. Addan sa 2 no 3 abulan. Ti malagip ko. Kat nariknak day tuyen sakbay ti pan nakatay day di Manong Paul. Ngam agmay sa tawan gaya man ti ipupusay na. Ay, panagriknak kat kimaro ti sakit na. Jakbay kit din amuno anya ti nasakit. No maminsan, kasla iti makanawan apaset ti tiyan ko. No maminsan mat, kasla iti pusong ko. Ay, tiyan kon mauawatan, auntie. Kasla dumakdakkel met ngamin ti tiyan mo balasang ko. Ay nasaysaya at sa numapan kalaang nga nagpakita iti doktor. Saan amaala da ito'y iti panagilot laeng. Amangan met no anya dayta na marikriknam. Kasla mabuteng akmat ngamin, auntie. Mas nakabut-buteng no saan mo maipakita dayta iti doktor balasang ko. Mabuteng ak no maamwak no nakarukit din ti sakit ko, auntie. Iso nga rod amapan kan iti doktor. Iti kasta maamwam. Nasaysaya at tinasapa. Tapno maagasan ka. No anyaman day ta amarikrik nam kaanakan. Anya, manulangan abulan. Stage 40 cancer mon. Ay, ilakok tinuang tayo. Pakita ka iti sa bali a doktor. Agpasikan opinion ka anak ko. Ngam, tatang. Kasano kumaanadaan ka iti kasta sa anak ko. Diyan mo, tatang. Ubing ka pa mandaan kan iti kasta sakit anak ko. Saan samat no usto ti resulta ti eksaminasyon na ka. Agbirok tayo iti daduma doktor. Kasanoon no agpadan to ti agbalin a diagnosis ko, tatang. Kasano no talaga cancer ti kimpet a sakit ngayon. Kat manulangan na bulan ti panagbiag ko di tirabaw ti daga. Anya ti aramidin tayo. Anak ko. Mabutang at tatang. Diyak pa'y kayat ti matay. Ado pa'y ti arapap ko iti biyag. Diyak pa'y kayat ti matay. Saan ka matay anak ko? Aramiden mi ti amin. Ipaagas na ka. Makipagladingitak, Ivan Barok. Agyamanak. Ninong James. Ay na, agwapay lang at awan tinapalabas, manipod na tayo day inaunakab sa tiyaw. Itani mo China. Jack man naman wapay akasti mo ti mapaspasamak ninong. Ubing munay ni manang Sheena. Tapno maadaan iti kasya sakit. Sana nagbayag ti panagpagas na. Gaputa sana nakabalan ti bagina. Nakakasimot ti kabsat mo, Barok. Ninong, kasla pag-ayaman na kami ni Gasat. Ayan ti amam.
Ada iti silid ninong. San pa arimring mo manipod insangpot dati bangkay ni Manang Sina. Diyak mat makasarita tinasaya at gaputan na kadadayo tinakaiturungan ti matang na. Pasensya kan Awan ti daddo may tulong ko no saan at ipanangi kararag ko. Asa paila ko mata malasatan niyaw, ti panlubok a pagdaldalanan niyaw. Ninong, Ti Diyos lang ti makaamaw, no apay akas ti mapaspasamak iti pamilyayaw, barok. Ne, Renato ating ko. Una yun, bigbigat ngam agin inom ka manan. Husto daytan, mano abulanen akastaka. Kanayo nambatan ti aginom iti arak. Payanak lang manang merna. Dahito lang amin ti amo ka pamuspusan tapno makalipat. Eso nalipatan batan nga adda ni Ivan. Nalipatan mo nga dapay may nga anak mo kasta ka di. Inayaw anak mo tanasaya at nagiti anak ko. Ang mapay akastoy nga anak. Mapay. Alalaan mo tanid at Diyos kanya. Anya nga di basol ko. Saan ka di asyaktin batit ti asawa? Ay, jak masumbatan dagita sa lutsod mo ating ko. Manang, Tilaang maibaga kat isardeng munday tapanagin inom mo. Tamangan no si kamot ti sumaruno kadagiti anak mo. Gapoy ti kastangar aramidam. nakaturog sapay ni tatang. Siya kung tagluto iti pamibatan mi. oh, ay buhan anak. Nakariing ka magaya man. Ay, uwan tatang. Kunak no nakaturog kayo pa Nasapa ka nagriing, tainlutuan ka iti pamigatam anak ko. Ha? Ay, ni, nag-imasing tinluto yung adobo tatang. Pasensya ka anak ko. Nabaybayan kamot nga agpaisaw. Gapo iti panagin inom ko. Maawatan kayo tatang. Didak pa kadanagan. Sa nabalay. Manipod ita, siya akong ti agluto iti pamigatam. Pangaldawan, ken pangrabyan ta anak ko. Una tatang. Pati pa ikidi merienda Una anak ko. Awanan dagiti dua kakabsat mo. Dudua talangan. Un gayam, kaano nga mga asawa ka. Ubingak pa tatang. Ubi nga sasawa. Kano asidagan amat nag iti kalendaryo ti taon mo. Sa nabalay tatang. Adapay mat bingo cards. Di mo kunay na mabayaga ka maadaan iti apukaw. Adupay dagiti kahit kung aramidan iti biyag tatang. Di kayo madanagan. Sumagmano lang atawan. Adan ton. Ti kakinkin namat yung apu ko yun dito balay. Ayban! Ayban! Aldawan! Nakasaganan ti pamigatam. Bumangon kan. Nay, ada pa'y trabaho. Naimasan nan sa tinaturog. Medyo nalamiis ngamin ti panawan. Lukatak man lang ti silid na. Bumangon ka di tanayvan, aldawan. Maladaw ka iti trabaho. Nata nakapaklab pa iti loko. Ayban. Ayban, aldawan. Apay ngay. Kaslasan nga kang angas ni Ayban. Ayban! Ayban, anak ko! Ayban! Bumangon ka! Awanan. Natay ni Ayban. Kabayatan ti panaturog na. Diyos, Na-aksidente ni Paul. Nadaan ba't iti kansa ni Sina? Ni Ivan, kat naatak kay Manang. Kastoy ka ni.
Ti pakasaritaan ti biyag mi. Jak man lang di maistorya kadakwada ani Paul ket maysa na manager ti bangko. Ani Sina ket nalpas iti kinabuga siya. Ani Ivan ket nagkasari ti mabit. Kalpasan ti panagturpos na kas engineer. Kasta ko makaragsak ti panang istorya no dagdamag. Uno damang kumusta ka dagiti anak ko. Renato, ading Hanggang saan ba't? Gaputa sana nagbayag, tinagbalin agasat da di tirabaw tinaga. Nagsakit manang. Renato, ading ko. Patibkaram ko mahati pa kinakam mo. Di ka mapukawan iti namnama. Amok, adi na kabaybayan ti Diyos. Kaya't kunti sumuko manang. Jansan ka ba elan ti kastoy? Aginggat ka hano alak amag ti kastoy manang. Aginggat ka hano. Renato, Madudog ti puso kiti sakit. Naintinot. Napukaw na ganyan anak ko. Isu talangan. Tiada kanyak. Apay ngay nalay dati Diyos. Kanya launa ti basol ko. Manang. no amok la kumaakas ta ti pagbanagan dagiti anak kao. Jak la kuman imbat-bati idikan ka. Inalak la kumaida-idain. Irresponsable kamot nga ama. Imuna ni Paul. May kadwa ni Sina. May katlo ni Ivan. Talon adaras anang itabo na kiti anak ta. Ngamita ka lang o may agpakita. Kalpasan na kastapay ti bagam. Sika ti malas iti biag dagiti anak mo. Anay ko. Apay nga agsipat ka nga ay. Mangmangag mo ka di dagiti pagbagam ha. Ha! Renato, ibatam ti imak. Ibatam masaksakitan. Amom no kasano kasakit ti maawanan iti anak. Ha? Ibatam ti imak kunak lang arudan. Ayop ka. Awan ti amom. Iso di nakpagsasawan iti kasta. Gaputa uray basit la panawan ti inted ti Diyos kanyak. Tapno makaduhak dagiti anak ko. Naipariknak ti panangipatag ko kadakwada kasama. Sadakas kan ka pinanawam ida. Akas kala nang ibelang iti basura. Iti naramid mo kada kami nga aga-ama. Sanda pa yan natay. Nga pinatay mo idan di tapusom. Isungawan nga ron karba nga mga agsubli ditoy. Tapno pagsawan na kitikasta. Pumanaw kan. Tama nga nun niya pa iti maaramid ko kan ka. Pumanaw kan. Nagsakit, nagsaem, permi asakit, awan umasping iti kinasakit na. Naininot matlakit din anapukaw, dagiti tallo nga anak ko. Agingga ita, kat kasla nagrigat ko pailaang nga aklunan, nga awanan dagiti ipatpatag ko nga anak. Miss F, iti likudan dagita apan nubok nga inted ti Diyos kanyak, makunak anaga sa takpailaang, gaputa siyak tinakadwa dagiti anak ko, sakbay nga inpulang da, tibulod da abiyag. Jakman amo no apay anasapa nga inala ti Diyos dagiti anak ko, ngem pagyamanak latta ti Diyos anamarswa, gaputa inikkan nakpay iti gundaway, tapno maipariknak kadagiti anak ko ti panangipateg ti maysa nga ama. Ita, agmay maysa akon nga agbibiyag. Inpa may sakit di tinagtaraken kadagiti dingwen, nga isu ita ti pakakumkumikumak. Pasaray umay dakmet pasyaran, dagiti kakaanakak, nukasjay nga awan trabaho da. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket agyaman unay iti anos mo anang ibasa, ken nang iyornos para iti pannakaidrama na. To'y pagayam mo, Renato.
ken ka pagayam Renato. Ammom jak mailadawan ti saem a nariknam kadagiti agundaway. Kablaawan ka gapu iti kinatibker ti pakinakam mo. Bulod laang ti biag tayo kat di tay ammo no kaano ti panangisubli tayo. Ipakita kan iparikna tayo nga rod ti ayat wenno panangipateg kadagiti ipatpateg tayo iti biag tapno awan to ti pagbabawyan tayo iti udina. Alakastan pagayam Renato ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.